Anne yemekleri, annenin elinin lezzeti her zaman farklıdır. Hepimizin annesi de harika yemekler yapar. Tıpkı benim annem gibi. Bu tarifte annem kuru soğan kullanmazdı. Kıymayı yağ ile kavurur, arkasından orta büyüklükte doğradığı taze soğanları ilave ederdi. Her ne kadar oturtma dediğimiz yemekler ana malzemenin tencerenin tabanına yerleştirilerek üzerine çeşni ile kavrulmuş kıymanın serilmesinden oluşsa da bizim evde bu yemek annemin tabiriyle patates oturtmasıydı. Ve ben de şimdi bu tarifi sizlere patates oturtması olarak veriyorum. Ayrıntılar Reels'in açıklama kısmında. Sağlık ve afiyetle kalın.